Ay, paano lagyan ng volume? Lang? Meron yan. Meron ka yan. Kailan? Say papa, papa. Kailan? Papa, papa. Say papa. Kanina pa siya ganun. Papa. Papa. Ikaw nga, kailan? Kailan naman? Papa, papa. Ah, kailan naman? Sige, sige, sige. Kailan naman? Kailan? Papa, papa. Papa. Kailan naman? Papa, papa. Kailan? Kailan? Papa, papa. Papa, papa. Kailan? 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 Papa, papa. Say papa. Say papa muna. Kailan? Say papa muna. Papa. Sila si mama. Ano mama, papa. Oo nga. O, mama naman. Hindi, okay lang. Papa lang. Say papa lang. Papa. Papa, pa. Kailan? Say papa. Ngayon lang kita narinig. Papa. Mama naman, Kay. Hindi, okay lang. Papa lang. Papa lang. Papa talaga. Si, Kayla. Papa. Ikaw nga, Kayla? Say papa. Kayla, say papa.